Apni khan sob ke good morning aro New Year laga salam janai di ase. Aji para notun sal shuru kuri ase, etu nimite etu sal tu apni aro apna family karne bishi blessing hua laga, success hua laga sal hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi apni ke rakhi di ase. Apni bi moi aro moi la family nimite yad kuri dibole request ase. Aro apni ke ekta koi dibole mon jai ase. Aji 1 baji te poila nishina hi moi live ahibole ase aro bishi important kotha bi apni ke kobole ase. Etu nimite apni khan time thakishe koile church chuti hua piche te 1 baji te apni khan join kuribi koa tu request kurina koi di ase. Poila ase UNGA para Israel para Palestinian laga territory, Palestinian laga jaga occupied kura laga, kabja kurna na hoile control kurna poa laga te Palestinian laga rights violate kura laga, etu laga against te ekta resolution banai shena ase. International Court of Justice para etu la opor te sai dibole nimite legal consequences, etu law hisab te para Israel khan logote action loi dibole etu la opor te resolution ekta banai she koa ase. Tate 87 votes para favor kurishe koa ase aro 26 against kurishe koa ase aro 53 abstentions thakishe ena koa ase. India para bi abstain kurishe koa ase, mane against bi kura nai, favor bi kura nai, vote hi nakuri kena piche hoi jala koa ase. Kile mane etu Israel aro India bi relationship tu bhal ase, etu nimite ase. Etu India para tu abstain kurishe koa ase. India ke sat sat 53 nations khan para hoile bi majority para favor kurishe, etu nimite etu laga resolution tu hoile adopt kurishe ena koa ase. JDU la leader aro Bihar laga Chief Minister Nitish Kumar para tu hoile koa ase, BJP led central government tu hoile khali advertise hi kuri ase ena koa ase. Aro center para ki kuri ase, etu khan one sided meaningless etu khan hi publish kuri thaki ase ena koa ase. Khali ekta side la hi dikhai thaki ase. Etu para alag eku kam kura nai, tahan para advertise kura para alaba ena tai para tu koa ase. Etu tai koa laga ase, kam kura nakura etu tu apni khan public khan para dikhibo aro janibo. Tai para koa ase, etu mohina te tai tu hoile Bihar te alag alag jaga te bi jaina visit kuribo ena koa ase. Khali BJP khan nishina message dibo, speech dibo, etu nahoi. Hoile bi jai kena public khan la dukh sukh ki ase, etu bi hunibo ena tai para tu koa ase. Politician khan tu ekta para bi nijor la bhal kobo, ekta para bi nijor la bhal hi kobo, aro ekta para tu dusra laga biya hi kobo. Hoile bi tate koa nishina public khan para hi sabo lage, kuntu hosa koa ase, kun misha koa ase, kuntu ki ase. Chinese President Xi Jinping para tu hoile New Year laga message te tai laga country manu logote koi ase, kuntu ajikali corona la bemar tahan la country te bishi bia para phelai ase ena koa ase. Etia bi tahan bishi tough challenges tu hoile baji kena ase ena koa ase, fight kuri ase etia bi ena koa ase. Hoile bi etia tu bishi bia tu hoile par hoishe ena tai para tu koa ase. External Affairs Minister S Jaishankar para tu hoile koa ase, India para tu hoile ketia bi Line of Actual Control, LAC kuntu koi, etu China aro India la border line ke koa ase. Tate unilaterally change hobole nadibo aro etu ke manjur nakuribo ena koa ase. Etu mane ase khali one sided, ekta side para hi decisions lua la koa ase. To China para hi etu Line of Actual Control te decisions lua laga, etu mohan laga mati ase ena tahan para koa la, etu ke ketia bi namanibo India para ena koa ase. Aro India aro China laga relationship tu hoile normal nahoi ena koa ase. Jammu and Kashmir laga DGP para tu hoile koa ase, ja sal 2022 te, ja kali hi ase hoile bi etia tu ja sal hobo. Ja sal 2022 te ekla para Jammu and Kashmir te 186 terrorist khan ke tu hoile tahan para morai dishe ena koa ase. 56 tu hoile Pakistanis khan thakishe ena koa ase. Nationalist Congress Party para koa ase, ja sal 2022 te PM Narendra Modi led central government khan para promises kura laga tu deliver kuribole failed hoishe ena koa ase. Tahan para ki kuri dibo koishe, kam kuribo koishe, etu tu kuribole pare nai ena koa ase. Party laga chief spokesperson para tu hoile koishe ena koa ase, tahan para 2022 te GDP tu hoile India laga 10% kuri dibo koa tu etia 6.5% hi ase ena koa ase. Kheti kam kura manu khan laga income, poisa kama la etu double kuri dibo koa tu etu bi hua nai ena koa ase. Aro irrigation kuntu kheti kam kuribo nimite pani khan ani thaki, etu nishina bi 100% kuri dibo koa tu, sob jaga te eneka lagia te ani dibo koa tu, etu bi hua nai ena koa ase. Aro 2022 te dukhiya manu khan ke, ghor nathakia manu ke, sob ke ghor dibo koa tu kute ase ena tahan para tu hudi ase. Union Home Minister Amit Shah tu hoile 6 of January te Manipur te jabole ase ena koa ase. Aro kisim kisim projects khan tu hoile rupees 300 crore laga dam nishina tai para khuli dibo ena ase, inaugurate kuribole ase ena koa ase. Tate Olympic Park bi mili ase ena koa ase. Etu North East laga poila Olympic Park hobo enaka koi ase. Manipur la Chief Minister N Biren Singh para koa ase, etu hi nahoi kena alag alag projects khan 1000 crore para bishi laga banabole ase ena ase. Etu laga foundation stone kuntu kam shuru kuribole pathor thali thaki, etu khan bi tai para thalibole ase ena koa ase. Report hisabe koa ase, Uttarakhand laga jungle te Pakistan laga flag aro banners khan tu hoile paishe ena koa ase. Etu piche te police khan tu bishi alert ase ena koa ase. Gujarat laga police khan para 11 manu kuntu khan para tu hoile Indian pangolin bikabole kuri thakishe, etu khan ke tu hoile arrest kurishe ena koa ase. Moi apni ke poila bi detail video banai kena koi dishe, pangolin etu chamra thaka laga janwar etu tu endangered ase. Etu dunia te bishi kamti hoi jai ase etia tu. Etu nathake hoi jaise koile moikhan dhan bijan thalibole napara hoi jabo. Chimti para hi, gira para hi, pura etu dhan bijan bi bia kuri dibole ase. Etu nimite etu tu kitia bi namaribo lage koina moi apni ke poila bi koishe. Apni khan etu khan paishe koile namari kena etu zoo khan te lui jana dibo pare. Apni gacha para dikhishe koile nahole chabole dibole pare ase. Bihar la Chief Minister Nitish Kumar para tu hoile koa ase, kuntu jakali bi Congress la leader ekjon para koishe, 2024 te opposition laga PM face tu hoile Rahul Gandhi hobo koishe. Etu la pore tai bi koa ase, problem nai ena koise. Congress para etu Rahul Gandhi ke PM laga candidate banai dibo koile bi problem nai ena koise. Poila tu rumors jai thakishe, etu Nitish Kumar tu hoile PM lobole mon para ki kuri ase koina. Hoile bi tai para poila bi koishe, tai tu PM hobole mon nai koishe. Aro etia bi tai para reiterated kuri ase, tai para poila ki koishe etu la pore khara ase ena ase. Tai tu etu PM hobole laga bhabana nai ena koa ase. Rahul Gandhi guri dibo, jai dibo koile bi tai icha hi ase ena ase. Etu manu tu JDU laga ase hoile bi Congress khan tu alliance ase. Etu nimite koa ase. Mizoram te Assam Rifles khan para drugs tu hoile kishim kishim la drugs thake, tablet khan thake, alak alak thake. Etu nishina 7 crore para bishi laga seize kurishe koa ase aro satjon manu ke bi thurishe ena koa ase. Aro Manipur te ja sal 2022 te 703 smugglers khan drugs bika manu khan lote para rupees 1280 crore laga dam nishina drugs khan tu hoile seize kurishe ena koa ase. IIT Guwahati para study kura ase tu janibo parishe ena koa ase. Etu climate change para Assam laga tea production tu hoile etu chai pati ola laga etu tu hoile bishi effect hoi kena ase ena koa ase. Etu bhal para kuntu bijan bishi bhal ola etu nishina ola la tu kumti ola hoishe, kumti olai ase etia tu ena koa ase. Etu climate change aha nimite. Aro etu tu hoile kiman sal age jabo etu nishina bia bia hi hoina jabole mon chinta ase ena koa ase. Assam tu koa nishina India te one of the largest tea producers ase. Yani chai pati India te kuntu kuntu states para bishi olai ase, etu majo te Assam bi ahi ase. Aro India la states majo te Assam bi climate change para etu bishi bia para lagibole thakia laga khatara te ase ena koa ase. Etu la study hisab te janibo parishe koa ase, Assam te kuntu jaga te chai pati khan thali ase, tate etu barish khan gira tu bishi kumti gira shuru hoi kena ase ena koa ase. Aro girishe koile bishi gire ena koa ase. Khali olop karne hi bishi gire aro time te giribole time te nagire ena koa ase. Etu nishina kura para ekbar gira time te bishi barish tu gira nimite pani khan jama hoi jai. Aro etu gardens te chai pati thala jaga te erosions kuntu mati kumti kumti hoi jai, khotom hoi jai, etu nishina hoi ase ena koa ase. Odisha police para tu hoile India laga sobse dangor job fraud tu hoile busted kurishe koa ase, thurishe koa ase. Aro etu khan para tu hoile Uttar Pradesh te para operate kuri thakina ase ena ase. Etu la piche laga mastermind kun thakishe, etu manu ke bi thurishe ena koa ase. North Korea Kim Jong laga karne para tu hoile aji phujur phale bi New Year laga din te bi missile tu hoile marishe ena koa ase. Directly etu alag country ke target kurina tu mare nai. Hoile bi etu tu koa nishina ajikali South Korea takhan chamla jai ase ena time te jakali bi marishe koishe aro aji phujur etu New Year time te bi marishe ena koa ase. Jakali Russia aro Ukraine taijon tu hoile 200 nishina prisoners of war tu hoile swap kurishe koa ase. Yani Russia para bi Ukraine laga sipai khan Ukraine manu thurina rakhia laga dibo Ukraine ke, Ukraine para bi Russia manu khan dibo enaka budli kura baji kura laga tu koi ase. New Year laga speech te Russian President Vladimir Putin para tu hoile koishe koa ase tai laga country manu khan logote Russia tu hoile moral aro historical rightness laga side te ase enaka koishe koa ase. Mane kuntu ajikali time para Ukraine logote invade kuri ase, etu tu moral aro historical te takhan right ase ena ase. Etu tu hoile ja ek dui hapta te Putin para claim kurishe ekbar, tai para koishe Poila pra takhan hisa te pra huni kena jani kena ahi ase, Ukraine aro Russia tu ekta hi ase koina. Etu nimite etu eke logot thakibole koshish kuri ase, ekta thakibole koshish kuri ase. Etu nimite poila historical te saishe koile moikhan tu ekta thakishe, etu nimite ekta thakibole koshish kuri ase. Etu pra moikhan tu right ase, etu nishina tai pra claim kurishe. Hoile bi etu tai laga action tu galat ase koa nishina. Etu kina etia China pra Taiwan tu hoile tai khan laga under te hi ase, tai khan ekta hi ase na koi ase. Etu nishina same Russia pra bi Ukraine logote koi ase. Ukraine President Zelensky pra tu hoile predict kuri ase, etu saal tu hoile tahan pra etu la war tu jitibo ena ase. Russia pra tahan logote invade kura laga kunu tahan pra etia fight back kuri ase. Etu laga larai tu tahan pra jitibo ena tai pra predict kuri ase. Xi Jinping Chinese President pra tu hoile Putin logote koishe koa ase, Russian laga President logote. Etu Ukraine aro tahan majote peace talk te jabole nahoile peace talk lobole, etu tu sosta nahoi aro smooth nahobo, dikdar hobo. Hoile bi etu loile bhal ase eneka Xi Jinping pra bi koishe koa ase. Koa nishina etu para tu China pra bi Putin tahan tu, Russia tahan tu mila mili tu ase. Hoile bi etu la war te jui nathale nahoile banduk guli bomb eneka supply nakure etia tak tu, etu tu bhal kotha ase. Ulta China pra bi koa ase, apni khan tu hoile kotha kuribi, peace talk lobi ena tai khan pra bi koa ase. Aro aji phujur te bi, New Year laga din te bi, Ukraine laga capital Kiev te tu hoile air raid sirens kuntu jor pra hala kuri thake, chupai jabi bomb phelabole ase eneka. Etu nishina tu hoile hala kuri ase ena koa ase. Aro Kiev, Ukraine laga capital te alak alak jaga te bomb khan tu hoile mari dishe ena koa ase. Etu piche te Ukraine President Zelensky pra tu hoile koi ase, tahan laga country pra tu hoile Russia ke ketia bi maaf nakuri dibo ena koa ase. Aji phujur laga khobor imanta thakishe, koa nishina 1 baji te sham te moikhan live te log kuribo. Aji tu hoile apni khan sob manu karne bishi blessing hua laga din hobi aro bhal shuruwat hobole dibi apni laga saal tu koa tu moi la best wishes bi rakhi di ase.